Cuɛth i̱ yɔ ɛ cɛ duel kɛl waŋ la duel diaal la ka ɛ cɛ duel kɛl. Rɛk mi di̱i̱t mi la cual kɛ Kuer Gäŋ, rɛk mi di̱i̱t mi la cual kɛ Nyin Nyaŋ, rɛk mi di̱i̱t mi la cual kɛ Matar, rɛk mi di̱i̱t mi la cual kɛ Tiɛr Gol. A yɔ ci karaba kɛl wee tuɛth i̱ yɔ ɛ cɛ duel kɛl waŋ la duel diaal la ka waŋ a la ja waŋ ɛ rɛk kɛɛliw. Kɛ wee duel juaac ni mi wa moc kɛ karabɛ. Ku ma̱r nhial ɛlɔ̱ŋ i̱ yɔ bɛ na nyuɔ̱th mi ci rɛk ɛ nyal pua̱t ma kuɛ. Ku puɔ̱t ni jiɔam ɛ jiääk i̱ yɔ bɛ na nyuɔ̱th mi ci nyal pua̱t ma kuɛ. Ɛ ɣän i̱ gari yɛn gɔ̱a̱r tɔ̱tɔ̱, yɛn architect tɔ̱tɔ̱, yɛn engineer diaal tɔ̱tɔ̱, gari luakkɛ system. Luakkɛ system kä Gambɛlɛ. Mi kɛ yɛn gɔ̱a̱r ɛ puc ala wee ci raan faculty dɛ cɛ jɛ earn kɛ diploma, kɛ bachelor, kɛ master, PhD as well. Gari mi cia kä earn kɛ tɔ̱tɔ̱ ala thuɔ̱k. Go̱rɛ wec mi ba pi̱w ɛ tɔ̱ ci kɔn rɔ bi nyɔk kä thaar, ca rɔ bi nyɔk kä thaar kä jɛ, ca rɔ bi nyɔk kɛ gua̱a̱th ɛ bi lɛ ben ɔ. Kɛ ɣöö bi tän nɔl diaal bikɛ cu lot ni ki̱n di̱i̱t. Bi tän nɔl diaal ba ki̱n di̱i̱t cu lot ɛ kɛn bi pi̱w diaal tin ci ben bikɛ lo̱ny yiëër. Gari yɛn ɛ ni kɛ yɛn gɔ̱a̱r. Cɛ dee cɛ ri kɛ kɛn gɔ̱a̱r kɛ tia̱a̱ gua̱a̱m ɛmɛ kä United States of America bä. La raan ɛ tekɛ master degree, la raan ɛ tekɛ mi la cɔal kɛ PhD, la raan ɛ tekɛ mi la cɔal kɛ bachelor. La wi̱i̱ a cäŋ ɛ ni yiër ce̱tkɛ bo̱o̱ŋ. La wi̱i̱ a cäŋ ɛ ni Alaska ce̱tkɛ bo̱o̱ŋ, cäŋ ɛ ni thok yiër wëë mac kɛ rɛc. Guic ɛ ni jɛ yio̱w rɛc kɛ kɛl la yio̱w tɔ̱ni cäŋ kɛ ni jɔk yiër ce̱tkɛ bo̱o̱ŋ ni. Lac kɛ nyan diɛŋ nyɛn yiar nyɛ wuɔ. Kä tekɛ kɛ master degree ni kä tek gat, what is going on here? Huh? What is going on here? Kɛ ɣöö ro̱l ɛmɛ mɛ te nɛy thi̱n ɛ ro̱l ɛ la cɔal kɛ ro̱l United States ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ nan ɛ kua gɔ̱a̱r, gɔ̱a̱r kua jɛ cam thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ cam kɛ gɔ̱a̱r thi̱n. Deri thuɔ̱k kɛ master degree, deri thuɔ̱k kɛ mi la cɔal kɛ bachelor, deri thuɔ̱k kɛ PhD. Gari kä wä liɛl nyi muɔɔr cäŋ ni yiër ce̱tkɛ bo̱o̱ŋ, ce̱tkɛ Kolombok, ce̱tkɛ Ria̱dɔl, ce̱tkɛ mi la yal ɣee Ken, ce̱tkɛ mi la yal ɣee Tuɔt, ce̱tkɛ mi la cɔal kɛ Dak, ce̱tkɛ mi la, I don't give a damn what is in the water. Ciɛ jɛ nɛɛnɛ kä yɛ kä Gambɛlɛ mɔ. Nyuur yɛn a mot kɛ degree ni thilɛ mi ku yɛn a design. Liep yɛn ɣöö ɣä dɔ̱ŋ baŋä moc kɛ la̱t ji̱n mi ti̱i̱ kɛ degree. Ɛ ti̱i̱ kɛ degree. Ɛ ciɛ ɣöö ɛn your faculty ɛmɔ. Ɛ ciɛ jɛ ɣöö ɛn ɛ gɔaa ɛn your department ɛmɔ. Create job. Moc rɔ kɛ maktab, create job. Mi ni job create kä Gambɛlɛ, mi ni jɛ create bɛ. Kɛ your engineer dan, kɛ your architect ɛmɔ, kɛ your whatever you earn. Kɛ ɣöö ci bi liep ni duel gɔ̱rä i̱ ba ji̱ wä ŋi̱eec. I̱ ba ji̱ go̱r i̱ yɔɔt dɔ̱ŋ ba ji̱ kulɛ wä kuany kɛ run da̱ŋ diɔ̱k nöw tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r ba ji̱ kulɛ wä go̱r kɛ yɛ. Okay. Lep ni rɔ mi bi na ŋi̱eec kɛ jɛ, ŋi̱i̱c ni na kɛ mɛn guic ji̱ gɔaa. Ŋi̱i̱c ni ta̱a̱ lɛ nak car mɛn dɔ̱ŋ dee na ŋi̱eec kɛ jɛ. Mi ɛ ji̱n ɛ te tɛ̈kä go̱rɛ ɣöö kɛ pi̱w te luth ɛ tɔ̱ kɛ pi̱w te te kä kuäär gäŋ tɔ̱ dee kɛ wä yiëër i̱di. Okay. And then bi government thiec garɛ mɔcɛ ɣä kɛ yio̱w dee mi la cual kɛ plastic ni diaal kɔn, pipeline ni diaal kɔn dee kɛ lɛl, dee kɛ lɛl dee pi̱w diaal dee ka wä yiëër. Kualɛ guic bɛ riɛk kɛ di̱t adan. Go̱rɛ jɛ wä kɛn duel, kɛn duel nuɔ̱ɔ̱ri ti̱ti̱ ti la kɛr kɛ kɛ ciök ti wä ɛ kɛ ca la kɛr kɛ kɛ ciök garɛ a design ɛmɛ kua create nɛnɛ.